Pe celular-pe ha'e ndehechái chupe la kuimba'éndi. Péro pe celular-pe oguachapea cuánto karai ajénondi. Hetaiterei hermano hoy en día che aikuaaveichagua. Joven he'íva ijehe. Omensaje'a peteĩ mitãkuñáme he'i chupe, Rohayhueténgo. Amendáta nderehe. Ha pe mitãkuña, pe mitãkaria'ýg̃ai oĩ esperanza de que pe, pe kuña omendataha hese. Ha el misma hora avei pe pe mitãkuña omensajeáva he'íva pe mitãrusúpe omendataha hese, omensaje avei otro persona-pe. Ha he'i avei upévape omendataha. Orekóg̃ai esperanza. Ha upe og̃uahẽ momento de casamiento ha omenda otroite la hermana. Hermanita joven, anive pehu'ati la cosa Dios-re. Anive reikóti cuanto retopánti remensajeáti. Ha oiméamo la rehayhu la ejegustase ndaha'éingo la prohibído la ñamenda. Oiméamo retopa, oiméamo rehupyty la edad remenda. Remendáma hag̃ua, remenda, pero ani retopándi echatea remensajea. Cháke ag̃aitépe repu'ãi'ái pe altárpe, Ñandejára opermitíta hína cualquier demoñado ohasa ha nemboguejy nde, aleluya, nde tyro. Chakokuéicha nde tyróta el demoñado hína. Hetáma ahecha peichagua, hermano. Hetáma, hermano, ahecha péicha oñeakontese.